BE Putih Jambul. Prasida medal di pamertani. Wah, cekap. Mawinan raris nénten prasida kapiarsayang santukan punika cecek sami suarane ngawinang Sang Mandara Jambul. Gitu. Inggih, wiakti sampun. Sampun kasuén pisan punika. Sekali keuntung bunga punika datengnyane. Om kayu. Sang Pramana. Yang sami. Ya, kabun rebe. Ini kamerun parani. Kesengkar ketiambang yang ketiga, Bapak. Aturan titiang kalih bincang Ida Betara mangda boga antuk genah iriki ring Sekayen. Duaning kabanda antuk genah puniki, titiang nunas kapiajeng ring semeton istri sane riinan aturin titiang. Wus punika raris semeton lanang sajabaning semeton raja pupuh. Ngraris sampun sapunika durusang ring semeton pupuh aturin titiang. Nunas pangampura puniki antuk kawéntenan genah puniki, ijene ngiring ngastiti mangda prasida kanggo puniki mamargi antar. Inggih, suksma aturang titiang. Om Santi, Santi, Santi. Ngiring.